Oh, ci siamo donne? Ci siamo la soltà che ha la sfidurina? Oh, ci siamo tutti. vai vai signorine vogliamo andare più forte ragazze ehi vogliamo andare più forte e allora fatemi sentire l'urlo di più ragazze di più come fa bello da canta come fa bello da canta oh va bene così ragazzi allora signorine mi voglio sentire più forte ragazze vai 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 di più di più vai donna così mamma mia come fa bello da canta ah da canta arrivati arrivati